No yog Pus Yas na, Pus Yas Av Paj na. Lub no yog lub tsheb Pus Yas yom, ces cov lus dab no thauj yas los, thauj cov yas pab xoom zoo zoo tom hoo ngas los yom, ces coj los hliv rau hauv lub tsheb no ces lub no mam li muab luam kom nws tau lab dab ib yam li uas yus toob kas, thiab nws mam li pav kom nws zoo zoo ces, uas nws pav tau zoo zoo ces mam li muaj cov tsheb los ntawm no los los na. Nws muaj tsheb luv dlua tis nplej thiab luv dlua tis yas los los na, luv dlua tis nplej los los ua ntej li uas ob peb lwm ces ob lub luv dlua tis yas mam li los los ntxiv tau. Ces los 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 ib sim tau lawm no ces mam li luv dlua tis nplej mam rov qab los kho rau kom nws tus tus zoo nkauj yom. Ces kuv mam li coj nej mus saib ze saib hais tias nws ua hauj lwm zoo li cas na. Tab sis tsheb coob kawg li, tos me ntsis kom tsheb dhau kom tag rau. Lub luv dab ntawm no nws thauj yas tuaj ib tsheb no yog 50 tawm tuj na, pab mas 55 tuj. Tsis yog pab mas li na, nws muaj kwv yees li, nws muaj li uas 50 tuj ha 60 tuj na, nws nyob rau lub vaj ntawd ib tsheb na. Tab sis tsheb ntawm no kiag yog 54 tuj na. Ces mam li mus saib seb nws ua zoo li cas yom. No ces nws muaj ib co rub rub no rau tod ces rub los tawm tom no. Thaum rub los tawm tom no lawm no ces lub no nws mam muab luam rau nram no, muab luam kom tus tus rau nram no. Cov yas no kub heev na, tsuj kiag no xwb ces ko taw kub lug xwb na, 160 oo xas na, cov yas no. Ces nws yuav muaj neeg tuaj kho zoo ib yam no thiab ntag. Tam no nrad peb pus ob tsheb los lawm ces tsheb uas tab tom pus no yog tsheb thib peb. Hnub no peb yuav pus qhov no mus rau puag pem kom txog ntua puag pem qhov kev kaum pem na. Tej zaum yuav lig li uas 10 moos 11 moos tej mas thiaj li yuav tag os. Ub, lub tsheb no los dej luaj thiab. No ces yas tsis hliv zoo pob. No yog peb pus yas nyob rau hauv nroog Paj Xas na, tas lej thib xam taib na. Peb twb pus sab tod tag lawm ces tam sim no peb ho nyab los pus sab uas peb tab tom pus no. Ces mus qhov no nrad ces mus rau nrad sab qab teb los, ho yog mus rau pem no ces yog mus rau sab uas Vees Cas lawm. Qhov uas tab tom tuaj no yog tib pes xam nyob rau hauv Vias Tex lawv yog cov tuaj kuaj. Tab tom tuaj no. Pais diam, mej lawm. Tam sim no tshav kub kawg thiab na, tshav kub kawg nkaus thiab. No ces kuv nyob rau ib lub npaus lis xav, lub npaus lis xav Thab Maum loj ces lawv ho nrhiav cov no tuaj pus yas ces kuv tuaj saib xwb na. Tuaj saib ib yam lawv hais tuaj saib khuv nab phaj, saib lawv ua puas zoo xwb, lawv ua tsis zoo ces hais xwb no. Tsis tau ua nyav pes tsawg thiab, tsuas yog saib ua nkaus xwb. Nws maj mam swb, maj mam swb no xwb na, maj mam swb zoo li uas mus zoo li uas vaub kib mus xwb na. Ib hnub no ces kuj pus tau li uas plaub tsib puas mev, tsib rau puas mev yog rau rau siab, yog tsis rau siab ces li uas 200 300 mev xwb na. Tab sis pus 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 los kuj tas ntau thiab yom. Kaum tawm hnub no xwb ces kuj laib li uas tsib rau lav. Ces maj mam pus no mus kom puag pem uas Paj Nwj tuaj na, kom mus ti nkaus puag nram Paj Kab Dees na, 100 tawm lav na. Ces kho lub tsheb no maj mam nkag li vaub kib no nkag xwb. Ces txoj kev ua ke no ces yeej yog qeeb kawg kiag thiab. Ua ntej yuav tau tau ib txoj kev zoo zoo ces yeej ua li no xwb na, maj mam li no xwb na. Nej saib zoo na, nws yeej nkag nkag. Saib lub no tim no, maj mam swb maj mam swb xwb na. Thaum no ces lub luav dab ntawm no ces nws tso lej vaj ces cia na, ces lub nram no mam li yog lub thawb xwb. Lub nram no mam li thawb lub luav dab no xwb. Ces lub nram no nres ces lub luav dab nres thiab no. Ces nws mus ces nws mam cov saud maj mam ntws rau hauv lub no xwb. Cov luav luas tseem nyob puag nrad na, luav luas nyob puag nram qab nrad. Lawv maj mam luas nrad los. Lub tsheb no tam sim no nws zij lawm, hais tias peb muab pus tod tim no ces zij, tej zaum lawv tseem kho kom ncaj ncaj zog lawm. Coj nej mus nce saud mus saib lub tsheb no saib zoo li cas na. Qhov no yog saum qhov chaw tsav tsheb na. Qhov no zaum ntawm no tsav. Lub no nws tsav tsav mus rau sab tom no los muab nyaib mus rau qhov no ces zaum tom no xwb. Ces xav nyob sab twg los yeej tau ib yam. Lub no na, lub no tsheb thauj yaas tuaj tab tom tuaj ib lub ntxiv na. Tej zaum yuav tuaj nres pem toj pem tod. Cov yaas nyob hauv no na. Nyob hauv no ces nws muaj ib lub kiv kiv hauv ces nws kiv ces nws muab cov yaas rub no nkag hauv qab tsheb no los tshwm rau hauv no, tshwm rau hauv no. Tshwm hauv no ces nws mam li muab kiv tawm los rau ob sab no ces mam li luam, lub no mam luam tawm los no na. Kub tas tas nyob qhov no na. Cov yaas no kub heev, 160 oo xas nkaus ces ntxiv rau lub sij hawm a kaj hob no thiab ces kub kawg kiag na. Coj nej los saib txoj kev ua kev zoo li no xwb, ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm qhov video na.